Ai dah. Ngapo? Kato pemberian taun dari Facebook. Apo ketang kenting bunyinyo. Wong mesen barang. Nah, nah, nah. Mas, ado wong komen. Tengok dulu kalu wong ni laju meli. Nah. Laju meli. Ni apo dio ni? Kastrasi. Ah, jadilah. 250 cair. Wah, ya, wah, modal dak usah berapo, 250. Ah, nelpon Dapi dulu ah dah. Mano? Dapi budak pance, palak botak, budak repang. Dapi, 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 Dapi. Halo, Dap. Dap. Dapi. Pi. Jemput aku, eh. Aku di rumah. Yo, di lopi. Ya, jemput, jemput. Aku nunggu di rumah be. Men aku dak nyimbat-nyimbat. Masuk be rumah. Kalu aku tu tedok. Iyo, iyo, iyo. Jemput, eh. Oke. Ah, dengar lagi, oh, Dapi nak jemput aku. Jan, oh Jan. Jan. Iyo. Jan. Oh Jan. Iyo. Ayo. Ya, gitu mula dulu. Lupa ngacas, Jan. Cak, bro, baterai. Dikit bateraiku. Kau tak kancing 45. Ambek parang di wong mari. Masih aku nak mesen pulo, ado wong beli pulo. Kau lah laku apo? Ngobrol. Kok macet? Agar cepet je dah. Itulah, harga agak murah dikit. Aku duo kali lipat deh kau. Kan suai lah, kau dak laku. Ah, cabut gigi kau. Pe, tulung aku, pe. Tempat wong mari. Sudah dak je kau kiro-kiro? Caknyo tu lah udah, cak. Caknyo. Iyo. Jangan cak-caknyo itu. Berempang tu. Lumer lah aku di mamang itu kau. Soalnyo yo sepagi pulo kelam, pagi kelam, pagi kelam itu berempang aku. Ayo. Payu. Yo payu. Anak itu. Mamang itu, aku ni cepet nak making, nak taking. Habis kuota. Ini mamang-mamang tu mudi-mudi ke bae. Habis kuota oleh ngapo dak ngupload. Ah, ya. Kan kece kan motor baru ku. Ini dia. Nama motor, motor besi. Kece. Bang. Lalu kena 60. Bang. Oi. Oi, sudah. Rame lagi, Mang. Hah? Sudah, kok, sudah. Sudah. Duduk, Mang. Ya. Iya, Mang. Mau bakso, Mang, ya? Ya. Mano, Mang? Oh, masih SD, Mang. Baru sudah lagok kami begawe. Oh. Baru belabo lah, pas benar. Mano, Mang? Ah, baik. Baru sudah perang tadi, Mang? Baru sudah lah. Oh. Tapi anu kan, nak sepo dulu. Tegal bae kok. Sepo kah? Iya, mulai duduk situ nah. Iya, Mang. Kamu bakal kau. Api lah dianukan ni kan, mano nak sepo? Salah, Mang. Salah, salah, Mang. Salah, eh? Salah, salah. Itu, kan nak mudik ke kami tu katek pulo api, nak jemput orang katek. Jangan nak mudik, nak mudik itu. Ngangatkan, ngangatkan. Ngangat tegal, masih angat. Ya Allah, oh, kan nak manggang kelempang. Oh, masih angat kok, gini. Mang. Oh. Coba aja tadi. Nah, sepo. Ya, Bang. Mana ya? Macam bunyi Sprite. Itu nian, Bang. Dedek. Mang dulu itu ni, sepuan tuo, Pak Yuran, ya. Oh, tuo-tuo kan. Ya, ulang, anti gompel. Ulang, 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 ulang. Suaranya. Nah, dijamin tajam. Ya, Bang, udah kecil. Wah, mangan gua. Gondongan. Malah. Mana sih orang senang jadi tuh, Bang? Iyalah. Oh, kira asli tu. Bang, mama ini dak tegap. Lagi lem deh itu tuh. Mandi retro orang kabari kami. Iya. Mana tegap? Dijamin tajam. Dak tegap. Dak tegap. Baik, Kak, bayar dulu, Kak. Oh iya, Bang, ya, lupa. Nah. Iya, Bang. Berapa, mari? 35. 35. Nah, kasih. Mana gajiku? Hah? Nih. Mari, Bang. Iya. Nah, aku 10, kau 9.000. Iko. Budak nitik tu. Ngaji bulan. Bukan, budak nitik tadi, pasti lah. Aku 10, nah. Nah. Aku 10, ya. Iya. Kau 9.000, nah. Nah, nah. Apa? Ya. Kelam, bisa dulu begawe. Ada orang mati bak rumah. Oh. Hah, balik. Balik, balik. Aduh. Balik, Pi. Packing dulu, Pi. Sudah, kopi buat mamang ini. Oh. Gak ada di getok lah. Bocah, apa, konco perang lah mamang ini. Noh, ini palak burung ini, noh. Noh, pacak ngangut-ngangut aja ini. Tak tegap. Coba, cak wong tu, eh. Dak mau makan. Dak mau makan, Di. Habis cinta kayaknya. Coba lihat kita making. Iya, kita tolong pula nih, Kak Ijul, eh. Sana apa? Banyak ada, apa namanya? Apa? Arit rumput, arit, dah tu kapak. Saya, Kak Ijul. Saya bukan banyak, untung dikit nih. Bukan pecak budak-budak yang lainnya untung banyak. Ibarat. Naiklah. Oh, mana paku? Paku ya, duitnya. Berapa je yang tu? Wow, je. Kalau 30.000. Kalu, eh? Iyo. Yo, be, nyari yang pesanan wong dulu. Ini latih pesanan wong tu. Arit. Arit dengan, boy, aku dak jual batu lumpang. Ini kapak. Mano kapak ni? Oh, ini mato kapaknyo. Pergi, Bi. Bayarlah dulu kau situ. Oh. Situ. Ah, barengan bae. Bayar, bayar. Oh, ape dacing wong. Apo bak itu makanya? Bener, ini pecak hikmah-hikmah tu. Ya, bagus. Ya. Oh, yang penting itu diterima wong. Ngape nak mesen? Mesen sop, Mesen sop mi. Sop, sop. Shopee. Aku di shop, di aplikasi sop, sop. Nanti sudah, Pi. Aku cek di HP aku dulu. Nah, kan lah ado nomor resinyo. Yam Plo WW, Yam Plo. Cak WW. Password main mobil itu aja. Dah ada. Ini apa? Satu arek, satu ar, satu arek, satu ar. Sudah tu. Banyak lah resinyo ini noh. Golong kanan, golong kanan, kiri kotak, lupis pucuk. Tak bintang enam. Bebe, kita ngari Rahman. Nongong kangen wae kau ni. Nulungi aku, dia kunjuk jugo cair di as aku cair dari COD ni. Aku nau kan, aku tak dapat kau. Jualan tu jangan ambil untung banyak. Dikit-dikit bae. Baby, kata pakai dulu, Baby. Kan ada pakai. Iya, dak tahu ke mano. Resi lah kami. Kalau kanan, kalau kanan, kiri kotak kali bawah. Iya. Balik dulu, Kak, eh? Oke. Ya, kau kalau punya pos itu, no, dodol wong duo. Ayo. Jadi badan lu dengan terpaket. Tak galak. Terus ini lah, oh. Oh iyo, gi ado. Cukup lah kalau tak beli terompa, patu, oi, mobil. Kagek, Pi, nunggu banyak baru duo kalau tak perci. Bo, mak itu. Nunggu berapo? Ya, tunggu bae. Dio kau jenguk bae. Status lagi. Dak pengen jadi ganteng, cuma pengen jadi bos. Nak jadi bos jualan online cak kami nongol. Begawe dak cagak cuguk, cagak cuguk bae. Aku lah jualan, tapi tak laku-laku je lah. Kau dak berani menggoda, cak aku menggoda, kau beli lah, Kak. Lagi piye? Aku nak meli mobil, meli motor, meli rumah, meli kereto, meli ogren, meli iwak, meli ayam, meli gajah, meli sapi, meli kambing. Untungnyo. Yo, aku tahu-tahu ado dio. Meli biawak, meli kura-kura, meli antu banyu. Antu banyu sak kilo. Ini, weh, permintaan. Itulah kau nak tunangan ditolak, tolak oleh gawe.